Huawei B-Smart on 280-eurone telefon, mis annab ühes sektoris iPhone 10-le silmad ette. Tšau! Mina olen Kert ja täna üritame mõista, kas selle raha eest saab toimima nutifoni. B-Smart on 5,6-tollise ekraaniga seade, mis peidab endast naljaka nimega Huawei protsessorit ja 3 giga RAM-i. Kogu elektroonika on pakitud kenas alumiinium kesta, mis annab seadmele väga noobli tunde. Põhjalt vaatavad vastu erinevad augud, mis lasevad laadida ning klappe ühendada. Peale suure ekraani, mis ei ole päris äärest ääreni, leiame esimeselt küljelt 8-megase kaamera, mis läbi protsessimise teeb sul väga nooreks. Tagant leiame lausa 2 kaamerat, millest ühe eesmärk on sügavust mõõta, et piltide taustale suuduune ning subjekt terav. Teine kaamera on 13 megapikseline ning keskmisele Instagrami fännile täiesti piisav, et oma kihvt sõnum edasi anda. Kaamera tarkvara on huaveilikult võimaluste rohke. Professionaalne seadistus, mis annab kogu kontrolli, panoraamid, kõrge dünaamikaga pildid ja muidugi minu isiklik lemmik. Valgusega värvimine ehk light painting. Tead küll, pimedas metsas, kaamera on statiivi otsas, pikk säri ning seltskond inimesi taskulampidega erinevaid elemente värvimas. Nüüd on see telefonis olemas ning kuvab kogu aeg ka progressi. Üliäge! Tarkvarast rääkides, MUI jookseb Android 8 peal. Iseenesest pole sellel tarkvara kogemusel väga vigagi, kõik toimib kiiresti, on lihtsalt kasutatav ja ainus, mille kallal ma näen, et võiks natukene võtta, on hullumeelne kogus applikatsioon, mis on eelpaigaldatud. Küll aga on kahju, et juhtmevaba laadimine ning veekindlus sellesse telefoni ei jõudnud. Aga need ei ole kindlasti määravad. Lihtsalt ei tohi seadet uputada ning laadimiseks peab saba taha panema. On üks naljakas asi, kus sõidab ta kordi rohkem maksvast iPhone 10 lihtsalt üle. Jep, sõrmehälje lugeja. Ja see on Huawei tead küll väga kiire ja täpne. Nagu aru said, siis ei võrrelun ma seda telefoni 3-4 korda kallimate premium ja luksustelefonidega, sest et see on seade pigem nooremale inimesele, kellel on vaja mõistlikus hinnaklassis toimivat aparaati, mis ei oleks nii aeglane, et soovid selle esimese seina paigutada. Tuimalt ja külmalt. Hinna ja kvaliteedi suhe on paigas. Kaalu seda, kui otsid selle raha eest telefoni. Vaata, mis hinnaga keegi Eestis seda pakub. All on hinnavaatluse link. Vajuta subscribe'i. Aitäh!